Diyos marhay na aga po sa inyong gabos mga tugang dikit lang pong pagirumdom. Enot, paki-turn off man po kan sa inyong mga cellphones habang yaon na po kamo sa laog kan sa tuyang simbahan. Lalo na po kung mapuunaan sa tuyang Santa Misa. Ikaduwa, bantayan po an sa inyong mga bags as in personal na gamit as in daipot kita magwalat nin anuman na bagay sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom ang toong kamot. Kung anon an ostya, gamit ang toong kamot asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Ikaapat, ang second collection po niya to ipinapanungod para sa mga financial na pangangaipon niya to para sa pag-andam sa pag-celebrar niya to kan ika-450 anibersaryo kan sa tuyang parokya. Ikalima, padagos po ang pag-recruit niya to para sa Reina Elena 2026. Magrani na lang po sa Parish Youth Ministry para sa iba pang kahapotan. Iga na po kita nin 12 kandidata. Ang first and last canvassing gigibon sa petsa 23 kan Mayo, kaya sarong canvassing na lang po. Suportahan po niya to ang mga kandidatas. Ikaanom, bukas na po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Igwa po nin mga teachers na ma-assist sa Indo sa pagpa-enroll. Magpa-enroll na po tulos. Ikapito, iniimbitaran po ang mga kaakian na magpartisipar sa Flores de Mayo lambang Miyerkules asin Sabadong sa oras na alas 4 nin hapon. Asin ang ikawalo sa Miyerkules, petsa 13 kan Mayo, iyo po ang kafiestan kan Fatima, makisumaro po kita sa pagpamibi para sa katininungan. Igwa po ni novena kada aga pagkatapos kan misa sa Lunes. Ang misa po ngunyan sa tuyang idudulot para sa minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Amara Asher Turner. William Asin Saisa. Ruben and Baby Relevante Operio and Family. Maribel and Andy Passion. Engineer Ella May Dakles. Mr. and Mrs. Edwin Dakles and family. Mrs. Charito Norte and family. Jeffrey J.C. Juser Albania for his 6th birthday. Misa pasasalamat dulot kan Valenzuela, Sulpot, and Sermona families. For Dan Manyugo families. Misa pasasalamat for passing the PCG exam. Idinudulot ni Leia Aslor and family. Misa pasasalamat dulot ni Cyril Desquitado
Mario San Juan, Blanca Hernandez and family, Bartolay family, Ngala Hernandez, Mr. and Mrs. June Orias, Mr. Lope Fornoles and family, Jose Domingo Oxiano and family, Zedric Belen, Mr. and Mrs. Jeric Belen, Mr. and Mrs. Marvin and Lenny Margati and family, Misa petisyon dulot ni Amara Asher Turner, William and Zaisa, Jeffrey Albania, para sa kaumawan kan mga santos sa sinsantas, idinudulot ni Jeff, Apple, and JC Albania and family. Para sa kaumawan, kiinang katipanan, kiinang angustya, asin para sa mga santos sa sinsantas, idinudulot kan Fordan and Manyugo families. Petition Mass, to pass the Let Board exam, idinudulot ni Jonah May Laresma. Para sa kaumawan kiinang angustya, idinudulot ni Blanca Hernandez and family. Para sa kaumawan ki San Miguel Arcangel, idinudulot ni Ngala Hernandez asin ni Mr. and Mrs. June Orias. Petition idinudulot ni Albert John Fornoles, Christopher Rogelio, asin petition to pass the board exam, idinudulot ni Grace Briones. Misa Kumon, idinudulot ni Elisa Peralta and family, Helen Sarsa Pentecostes and family, Jeff Apple and JC Albania and family, Mario San Juan, Rolando Torralde, para sa kalag ni Antonio, idinudulot kan Tolentino family, para sa kalag ni Aproniano asin Eduardo, idinudulot ni Mario San Juan, Misa Kumon, idinudulot kan Fordan asin Manyugo families, Misa Kumon, idinudulot ni Zyril Desquitado, para sa kalag ni Elsa asin Salvador, idinudulot ni William asin Zaisa. Para sa kalag ni Fe, idinudulot ni Mr. Lope Fornoles and family. Para sa kalag ni Francesca asin Hernan, idinudulot ni Elisa Peralta and family. Para sa kalag ni Jessame asin ni Benjamin III, idinudulot ni Ngala Hernandez. Para sa kalag ni Jesusito Sr., idinudulot ni Cyril Desquitado. Para sa kalag ni Jimmy, idinudulot ni Helen Sarsa Pentecostes and family. Para sa kalag ni Marcelina asin Paking, idinudulot ni Maribel asin Andy Passion and family. Para sa kalag ni Rafael Adonis and Marlene, idinudulot ni William asin Zaisa. Para sa kalag ni Rezalina asin Sebastian, idinudulot ni Joy Oxiano and family. Para sa kalag ni Victor asin Otelia, idinudulot ni Cyril Desquitado. Para sa kalag ni Zoilo asin Crescenciana, idinudulot ni William asin Saiza. Diyos marhay na aga po, giraray sa Indogabos, mga tugang sa pagtubod. Ngunyan po nasa ikaanom na Domingo na po kita kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Manlain-lain an iwinawaras na balaog kan Espiritu Santo, alagad, yaon an pagkasararo sa simbahan, maski nangani yaon man an pagkakaiba kan mga katungdan na dapat utubon kan mga disipulos ni Kristo. Ki Kristo man sa nakita nagkakasararo sa pag-ako kan sa iyang mga katukduan, asin sa pagpahiling kan tunay na pagkamuot. Iyo ini ang mensahe kan selebrasyon niyato kan Eucharistia ngunya na Domingo. Ang makakaibanan po niyato sa pagselebrar kan banal na misa,
Iyo po ang satuyang ginagalangan na Kura Paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa imo sa ngaran kan Ama, singkan Aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios sa simpakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ngunyan mga tugang sa ika-6 na Domingo kang pagkabuhay liwat ning kagurangnan sa tuyaman na pinagseselebrar ang aldaw kan mga ina. Kaya ipagpangaji nato ang gabos na ina sa kinaban at sa tuyang sa diring ina tanganing padagos sindang makapaggibo kan misyon ay pinagkatiwala sa inda ning kagurangnan na maging mga pastores sa mga pamilya, komunidad na pinagkatiwala sa inda ning kagurangnan. Asin ipagpadagos ang misyon ng pagkamuot sa indang pamilya. Matugang ako ang taan sa tang makasaalan, tanganing magkani ko kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indang mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos ng Ilesen Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat ako ninongan, sa mga taong marahayan buo. Ginoo maumi ka, ninarokyaw mi ka, nasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Ulikan dakula mong kamurawayan, kulang na Diyos age langit mo, Diyos Ama makakamay. Kakurangan ating bugtong Yesu Kristo, kakurangan na Diyos, podero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, pahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw. Kristo kaiba kang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan, kaining mga aldaw ning kaugmahan na sa mong ginigibo, sa kamuhan kang kagurangnan na nabuhay liwat, tanganingan sa mong binabalikan na pagrumdom, sa gibo, danay na niya mong rimpuson, huli Keso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay at sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga apostoles, nagrukyaw kan mga katukdoan ni Kristo. Ang mga taga Samaria, nag-ako kan tataramon kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles.
Si Felipe, na naghilig pasiring sa syudad nin Samaria, nagiduman para harubay kan Mesiyas. Saro an buot, maigot na naghihinanyog ang mga katawohan sa mga isinasabi ni Felipe. Tanadadangog asin nahihiling ninda ang mga ginigibo niyang tanda. Tahale sa dakol na sinaniban, ang mga marumpot na espiritu nagluluwas na nagkukurahaw sa makusog na tingog, asin dakol na paralitiko sa kapilay an nabulong. Nagkaigwa ni dakulang kaugmahan sa syudad na ito. Pagkadangog kan apostoles na yaon sa Jerusalem, na inako na kan Samaria ang tataramon kan Diyos, sinugo sa inda si Pedro saka si Juan. Naghilig ang duwang ini, asin nagpamibi para sa inda, tanganing maako ang Espiritu Santo. Tadai pa ini nagtugdon, kiisay man sa inda. Bunyag sana sinda sa ngaran kan kagurangnan na si Jesus. Dangan, ipinaratong sa inda ang mga kamot, asin inarako ninda ang Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Magpataratara kamo sa Diyos, bilog na daga. Magtugtog sa kamurawayan, kan sa iyang ngaran. Magtaos sa iya nin mamuraway na kaumawan. Magsabi sa Diyos, makatakot kan sa imong mga gibo. Sa atubang kandakula mong kusog, napapaniro sa imo an sa imong mga kaiwal. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na daga, magsasamba sa imo, asin magtutugtog. Magtutugtog sa imong ngaran. Madya, asin hilnga ang mga gibo kan Diyos. Makatakot ang kagibuhan niya sa mga aki ni Adan. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang dagat pinagiginyang marang daga. Sa salog, nakapagbalyos sinda na nakabitis. Kaya maugma kita sa iya. Nakakapangyari, huli ta makakamhan, sagkod paman. An sa iyang mga mata, sa mga nasyon, nagbabantay. An mga suwail, dai nakakapanglangkaw, kan sa diri. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Madya, magdangog kamong may pagkatakot sa Diyos. Ta isasaysay ko ang ginibo sa sakong kalag. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Pag umawon ang Diyos, dai niya isinikwal ang sakong pamibi. Ni ihinarayo sako ang sa iyang pagkaherak. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Kaipuhan na ako onyato, ang mga pagtios nin may pagsarig ki Kristo. Si Kristo nagsakit. Ini inako niya na may pagdolot nin tunay na pagkamuot. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga mamumutan, pabanlalon nindo si Kristo sa indong mga puso. Danay na anda magpaliwanag sa gabos na naghahapot sa indo, dapat sayaon sa indong paglaom. Alagad sa kahuyuan, sa kakatakutan, igwanin malinaw na konsyensya. Tanganing kung saan nagayo kamo pinapakaraot, mas mapasupog ang nagbabalubagi
kan marahay nindong pamumuhay ki Kristo. Tamarahay pang magtios bilang paragibo nin karahayan, kung iyan ang ipagbuot kan Diyos, kesa bilang paragibo nin karatan. Si Kristo man makasaro, nagtios para sa mga kasalan, ang suripot para sa mga tampalasan. Tanganing ikahatod kamo sa Diyos, ginadan na laman, binuhay sa Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, kung namumutan nindo ako, o tubon nindo ang sakuyang mga tugon, ako man mahagad sa Ama, asin tatawan niya kamo nin saro man na paraklikto, tanganing makaibahan nindo sagkod paman, ang espiritu ning katotuuhan na dai maako kan kinaban, huli ta dai natatanaw, asin dai midbid. Kamo namimidbidan nindo siya, huli ta nagdadago sa indo, asin mapapas sa indo. Day ko kamo babayaan na ilo, magdadalaw ako sa indo. Dikit pa, asin ang kinaban, day nasako makakatanaw. Alagad kamo makakatanaw sa sako, huli ta ako buhay, asin ako mabubuhay. Sa alaw na iyan, maaraman nindo na ako yaon sa sakong Ama, asin kamo sako, asin ako sa indo. Anigwa kan sakong mga tugon, asin nag-uutob iyan ang namumuot sako. Ang namumuot sako, mamumutan kan sakong Ama. Ako man, mamumuot sa iya, asin mapahiling sa iya. Amaray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin, asin Happy Mother's Day sa mga ina na uya po digdi asin nagdadalan via live stream. Palakpakan niya to ang satuyang mga ina.
pirang beses ta pong narungog ang kasabihan, God loves us that He created mothers. Kaya po, ang pagiging ina, bako lang natural obligation, kundi sarong mission. Mission in the sense, as in sacred, almost like sacred mission, dahil buot ipamati ni Diyos ang pagkamuot sa tao in concrete. But how about those who do not have the privilege of having the comfort of mothers? What will happen to them? Of course, the Lord still cares for them. Saro po sa mga kinakatakutan kan tao, iyo po ang saro sa kinakatakutan kan tao, iyo po ang inaapod na abandonment, pagbaya. May mga aki na dahil nagkaigwaning privilege na mag-enjoy kang presensya kan sa indang mga magurang, ang apod ta sa indang mga ilo. Amay, halimbawang nagadan ang magurang, kaya sinda ang grabe ang longing for the presence of mothers or parents. Igwa man po na mga aki na dahil sa trabaho, kadikit lang po ang panahon ka mga magurang sa saidang pamilya. So, in a way, yaon ang pagmamawot. But, bako lang po, ang mga aki ang nakakamati ning pagbaya o abandonment. Maski sa pagdaraga o pagsultero, may namamati man po ang mga kahubenan minsan nin naiibang klase ning pagmati na sinda binayaan. Kaya po minsan yaon dyan din ang peligro baga na mamati kan mga huben na they are left alone o kaya solo na lang sinda sa kinaban. Hararon pong emptiness na namamatian. Halimbawa, kung binayaan sinda kang sa indang boyfriend o girlfriend, so may halo or emptiness na sa indang namamatian. Once again, abandonment. Pero bako lang sa huben, maski sa buhay may agom, one party can experience abandonment. May mga ina, agom na binayaan kan sa indang agom na lalaki, o agom na lalaki, binayaan kan sa indang agom na babae. The reality of abandonment. Pero po, dahil nagtatapos sa satuyang paggurang, mga lolo asin lula, minsan nakakamati na binabayaan na sindakan sa indang aki, solo na lang sa harong. An iba because of work, although igwang binabaya simply physically, pero ang pag-ataman niya ang pamanggiraray. Pero ang realidad na may mga gurang na dahil narurumduman, dahil nababalikan kan sa inang mga aki, sa ruman pong masasabitang in a way source of distress sa mga gurang. Realidad po ini sa gabos na estado o stage kan sa tuyang pagkabuhay. Nababanggit po ko po ini dahil ini po ang nasa sentro kan sa tong ebanghelyo ngunyan. Ang konteksto kan ebanghelyo iyo ang paghali ni Jesus sa iyang pagsakat sa langit. Definitely, ang presensya ni Jesus sa kinaban, nagdara ning, in a way, gira, nagdara ning nakakaibang pagmate na ang Diyos nakisumaro sa satuya. As in, si Jesus nagpamati kan sa iyang pagkamuot
sa kinaaban, sa paagi kan sa iyang pag-ibon ning karahayan, pagtukdo, pagbulong, asin na taoning kaumayan sa mga naghihilang, pagtaoning kaugmahan sa mga nagmumundo. Pero natapos na ang sa iyang misyon, kaya kay puwan siyang magsakat sa langit, magbalik sa sayang ama, na sabi niya nga ni tanganing ipaghanda ang lugar niya to sa kalangitan. Kaya bago man siya magsakat sa langit, sa iya ng pinapainutan, pinagsasabihan ang sayang mga disipulos, asin ang ibang mga nagsusunod sa iya. Sabi ni Jesus, tatawan niya kamo nin saro man na paraklito, tanganing makaibahan nindo sagkod paman. Ang paraklito, tataramon pong Grego, ng buot sabihon comforter, consoler, asin companion o advocate. Ini po ang pinapangako. Yes, mahali siya, pero ipapadara niya ang sarong, ang paraklito, na iyo ang magiging advocate, taga-surog, taga-depensa, asin taga-giya, taga-console, taga-pagtaoning kaalingan sa mga panahon na kita nagmumundo, taga-pagtaoning kusog, kung kita naluluyahan, nadidisganar sa pagkabuhay. Actually, yan po ang kinakaipuhan kang tao. Dahil niya mamamatian na siya solo kung igwa siya ning pagtubod sa presensya kan banal na espiritu na ipinangako sa tuya kan kagurangnan. Kaya sa mga tao na motherless, dahil kita mag-worry dahil mas urog na tao ang ipinapadara sa tuya kan kagurangnan. Siya ang pinagigikanan kan sa tuyang kusog, paglaom, inspirasyon sa satuyang pagkabuhay. Kaya mayong dahilan na di kita magpadagos sa satuyang paglalakbay sa kinaaban na ini dahil pinagtao sa tuya, pinagkatiwala sa tuya, ang balaog kang Espiritu Santo na sa tuyang ise-celebrar ang Pentecostes, duwang simana, sa duwang simanang na maabot. Ini ang panginot ni Jesus sa sayang mga disipulos. Dai niya babayaan talagang totalmente ang tao, kundi ipapadara niya ang Espiritu Santo na iyo ang magpapagirumdum kan gabos na karahayan na ginibo kan kagurangnan. You know, it's always good to feel that our loved ones is with us. Mothers will not be with us forever. Time will come, they will leave us. Pero the memories, itong mga karahayan na sa indang ginigibo will definitely mark in our lives as mothers. Kaya po kung anong naging ang mga magurang, iyan man ang mga memories na babalik-balikan kan sa indang mga aki. That's why your work, as I've said, is a sacred mission. As in, mothers can feel tired about doing things at home. Pero ang magpapakusog sa inda, iyo ang Espiritu Santo, iyo mag-i-inspire sa inda na sa likod kang kapagalan, they can do more because they love their children. Iniman sana po ang nasa likod kang gabos, iyo ang pagkamuot nin mahal na Diyos sa tuya,
Kaya nagigibo ta ang gabos. Sabi nga ni Jesus sa Ebanghelyo, kung namumutan nindo ako, o tubon nindo ang sakuyang mga tugon. Ang pagkamot po, bako lang simpleng feeling. Ang pagkamot po may aksyon, may gibo. Kaya masasabi na namumutan ka kan sa imong agom, kung ang sa imong agom may ginigibong karahayan din sa imo. O ang sarong aki, di pwedeng magsabi sa iyang ina o sa magurang, I love you, mami, pero pag sinusugo mo dulag, o kaya dai naggigibo kung dapat niyang gibuhon. Perming may action. Sabi ni Jesus, ang namumot sa kuya, nag-uutob kan sa kuyang kabuutan. So ini po ang challenge sa satuya. Sabi kayan, to put teeth to our love sa paagi kan pagsagibo kan satuyang katungdan bilang mga tagasunod ng kagurangnan, bilang Katoliko, bilang Kristiyano, asin bilang mga aki ni Diyos. Amen. Matindog na po kita gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kaguranan ka, pinangidam muli ka, Espiritu Santo, Daki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin indinubong, huminilik sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakahat sa kagangitan. Nagtutukaw sa too ng Diyos amang makakamah, haleluman mani sa ko sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. May pagsari kasing paglaom, amhibi kita sa Ama, asin hagadon taan sa iyang tabang na kita maging bukas sa banal na Espiritu sa satong pag-arang sa iya. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, danay na maging bukas
sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya sa saindang mga pagpasya, asin mga gibo, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga pamilya na nagkasiriblag, asin nagsasakit huli sa kapaitan nin buot, mag-ako kan pakipag-ulian, nawaras kan espiritu nin katuninongan, para sa pagpaomay kan anuman nakulog nin buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an satong mga harong, magdanay na matuninong, asin uroyon huli taan mga magurang, dusay sa paggiya, sa saindang kaakian sa dalanin katotoohan, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagehelang, mapakusog ang buot, huli kan pagkamuot kan mga katuod na nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa katuninongan na balaog ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, pinapaniwala mi sa imong pangataman ang samong buhay, asin mga pangangaipo. Hulikan balaog mong pagkamot, sararoa kami bilang simbahan. Tanganing magkusog ang samong buot, na mabuhay, sosog sa imong kamaabutan, na magsunod kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, an pagdolot, asin pag-andam kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanayang sakot sa indong atang, magkanigong akuan kan Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magsakat lugod, pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamarawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas, na ikakagurang na ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamurawoy na iharubay, orog nang gay sa panahon na sa Kristo sa mong Pasko, idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa imo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Pasko, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-awit kan himno kan sa imong kamarawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, manukan sa imo, kamurawayan. Sana sa kaitaasan, manananan minaliglig, sa ngaran kan karurangan. Sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabon ng gabos ng kabanalan, kaya ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkasya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya sin tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkanya maning kali sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos sa maginom kay ni, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, pinakamaleta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ibinapahayag sa
Kaya kami nagroromdom ka sa iyang pagkagadana sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magkagurangnan kan tinapay nin buhay, kasing kalis ng kaligtasan. Napapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanhaw kasinugon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdom sa iyong pagkayarak ang sa mga tugang, na nagturog sa paglawam kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Manyamo na yaon sa langit, manalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualda, itao mo sa muyang-ulyan, asin patawadon mo kami sa sabong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buyan. Asin are kami madara sa sugo, kundi agawag kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niyamon katuninungan, tanganing kami natabangan ka sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasaalan,
asin manligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Seso Kristo. Ulitas sa imo ang kalean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasaalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asi papagkani ko na siya mapatuninong, asi magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asi nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be. Pero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios ay nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa pag-andam sa taon kan hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang nagin pailihan. Sa lambang momento kan samong kasaysayan, ang sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na espiritu, bagoha ang samong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Giboha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay, na durungan. Palaada sa mo ang kalayo nin misyon. Sa paagi kan samong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin orog ng gayo, sa mga hobenes na iyo ang paglaom kan samong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sanang pagrumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog po kita. Mamibi kita. O Diyos sa makakamhan, asin daing kasagkuran, ika nag-andam sa mo para sa buhay daing kasagkuran, sa pagkabuhay luwat ni Kristo, padakula sa samo, an bunga kan sakramento, kan Paskwa, asin panua, an samong mga puso, kan kusog ni nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa dagdag na anunsyo. So, siring sa pinagsabi po sa kapino ng kamisa, igaw kitang second collection para sa mga pangangaipo sa pag-andam niyato kan selebrasyon kan ika-450 anibersaryo kan sa tong parokya. Ikadua po, padagos kaming nag-iinganyar sa mga magurang na ipa-enroll ang sa idong aki sa Holy Cross Parochial School, the Catholic School of Nabwa. Igaw pong mga teachers na naghahalat, manabot, na ma-assist po sa Indo. At the Holy Cross Parochial School, we go beyond academics, developing faith, integrity, and excellence in every learner. Faith-centered education, holistic formation of learners. Kang nakaaging pet sa 5, nagkaigwa po kita ning kumpil digdi sa satuyang parokya, asin bako lang mga high school o kaya grade 6 pupils ang nagpakumpil, pati po si mga maedad na dahil pa nakumpilan po. Total pong kinumpilan 109. Actually 109 na mga kinumpilan. So every year po magigipong programa niya to, maliban sa grade 6, igwa po kita para sa mga grown-ups na dahil pa nakumpilan. And then, salamat po sa nagsuporta kang launching niya to, kang 2 taon na preparasyon, kang nakaaging Domingo.
regularly po every Sunday, ipagpapangadyi niya to ang Jubilee Prayer, as in ikadua po ang Jubilee Hymn, and then igwa po kitang naka-align ng mga programa this year in line with Renew as our focus sa taon na 2026. Imbes na ngunya na Domingo, Petsa 10, ang PPC meeting gigipuhon po sa sunod na Domingo, Petsa 17, mantang ang Executive Board meeting gigibuhon sa Huwebes, Petsa 14. So ngunyan po may igwa kitang 3 sets of blessings. Inot po, naghagad pong bidisyonan, blessing, si Roy Cedric Bilen, si Tapnacherta po digdi sa Nabwa sa midwifery. So iyan ang inot na biblisanta. Yan si Roy. Please come forward. Ay na si Roy. Yan. So maray man na introduce ta ang orgulyo kang Nabwa being the top notcher sa tatuyang national the recent board examination. Matindog po kita. Prayer of blessing. Heavenly Father, we entrust to you Roy Cedric, with the knowledge gained during years of study, be transformed into intuition and skill in the intensity of the delivery room. May you always remain a source of calm, strength, and empathy for every mother in your care. Keep your hands steady and your spirit resilient. Protect the lives you will help bring into this world and the families who trust in your expertise. As you carry this title, may it serve not as a crown of pride, but as a reminder of the high standard of care you are called to provide. Bless this, our brother, Roy Cedric. May his career be long, its impact be deep, and the heart stay forever connected to the miracle of Christ. We ask this through Christ, our Lord. Amen. Congratulations. Ang sunod po sa mga birthday celebrants, please come forward. Si mga nagsacelebrar po kang birthday, magdigdi po sa inutan. Blessing for those who are celebrating their birthdays today. God of all creation, we offer you grateful praise for the gifts, for the gift of life, for the prayers of our brothers and sisters here who recalls the day of their birth and rejoice in your gifts of life and love, family and friends. Bless them with your presence and surround them with your love that they may enjoy many happy years, all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Generic blessings for all mothers. You don't have to come forward. I will just extend my hand to give you the blessing. Loving Creator, you called upon your servant Mary to bring your Son into the world. We give thanks for her and for all the mothers who bear witness to your love. Their generosity and strength have blessed generations. Please bless our mothers. Ease their worry for the families you entrusted to them. Guide them in times of doubt and hold them close when they overwhelmed by both joy and sorrow. May they know our deep gratitude for giving us life and love. In union with Mary, we ask this through Christ
our Lord. Amen. Amen. Happy Mother's Day sa ngamin na mothers. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bidisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, ang Ama, sinanaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.